Nau mai te hapa i te whānau. Anei te, te atua o te reo Māori. Me, me āta whakarongo koe, me āta wānanga mātou i ēnei, i ēnei mea katoa, ka kōhurutia mātou ki te kore mātou e kōrero ki a koe mō tēnei wāhanga e kīia ana ko te nau mai te hapa. Te pono o te kōrero, te nuinga o te wā ko hau kei te hapa. I ia wiki, nā, māua ko Kereama, e rangi e Hinurewa, Karekau. Ataahua tana noho ai i ngā wiki, i ngā wā Engari he katoa. whakaatu ki ētahi atu, āe ka hapa engari mā te. Mā te hapa ka pai ake. Kia ora, Āe. koira. Mā te hapa ka tika. Āe. Āe. Ki te whakarongo rānei koe i te whakatika. Koia. Āe. E kara, me, me āta blame ahau i a koutou i Me āta ētahi wā. blame, aue. Um, ki, a, ki aku whakaaro, um, Ware kē ana ngā Māori ki te tika, ā, ā, Te reo ko te reo kia kia tika, ko te reo, ā, Kia kia rere. Māori, erangi, wareware te rere, nē? Ko te rere te mea nui. Kaha ana Kia ora. tātou ki te tātari i a, i a tātou anō, oh, me tika, me, me, Āe. ka noho hei, hei, hei taupā nui Ka tino tērā, nē? hopo te tangata ki te Āe. kōrero. Kaua te hopo e tukuna Kia tu hei atua mōu. Kia ora. Patua te hopo. Kei te mahara ki a mātou, ahakoa ko wai te tangata nōna tōna reo, ka hapa. He āhuatanga tangata tērā, Atu i a koe. matatau ki tōna reo, tātou katoa ka pērā. Ka riro i te, te ia o te kōrero ka, Ka rere. ka hē te puta. Ā, engari, ka taea te whakatika atu anō, nē. Ko te kore i mōhio ki te whakatika, kei reira kē pea te. Ko te mate kē, ka pā mamae, nē, ka pā, ka pā mamae ētahi, ana, ka kīia, Ehara tērā oh. i te āhua Māori, i te, Āe. mēnā koe i roto whakarongo i ngā kaumātua, e. Ā, e mahara ana au tētahi, ā, te, te kuia nei a Whaea Pēpi Walker, i te noho, noho mātou i roto i te lounge, ka whakatika mai ia i ahau, ā, me au, me, me, me pēnei tōku, Āe. e, tino Māori I reira tērā. ako ai koe. Āe, āe, tino Titikaha tērā ki, ki, ki taku hinengaro, taku ngākau. Nā reira, hapa Nō reira, tuatahi. hapa tuatahi. He aha te take i kī koe? Kāore te mō, oh, he aha te take i kī koe? Nē? Koira Nā, ko te te hapa. Whaka, koira te hapa. Te whakatikahanga a tā, nā, ko te ture he rere pūtake. Ko te whakatikahanga, he aha te take i kī ai koe? He aha te, te take i He aha koe i kī ai? Nē? He aha ngā ture Kei, kei te, kei o te te mana. ai? He aha ngā ture ai? Kei te tika te mea tūtahi. Āe. Ko te ai ki me uru ki roto. Āe. Ko te, ko te āhei ki o te tangata ki te huri i te kōrero, ki te mau tonu, me te mau tonu o te tikanga o te kōrero. Yeah. Koira te mea kei te ngaro i roto i ngā akoranga o tēnei wā. Kei te whāiti rawa te, te whakaako a te kaiwhakaako, e puritia ana ki tēnei rerenga noa iho. Arā te, ka taea ki kō, ka taea ki kō, ka taea ki kō. Engari me, me hoatu te katoa ki te akonga, kia taea i te whakamahi. Māna i whiriwhiri. Tētahi atu o ngā hapa, oh, Karawhiua Break. Mēnā rainei kei te pīrangi koutou, kei te mōhio tātou i puta i a wai tēnei hapa. Mēnā rainei kei te pīrangi koutou kia āta wānanga, kia āta titiro anō hoki hōmiromiro nei ki ēnei hapa. Kei hea te hapa i roto i tērā rerenga? Ko te i pea tā rātou e whai nei. Ko te pūhono, ko ngā pūhono, āe. Ko ngā i me ngā ki. Āe. Ko te whakamahinga tika ko te kite. Mēnā rainei kei te pīrangi koutou ki te āta wānanga, ki te āta titiro anō hoki. Kāore, collapsed object, oh, e kī ana he collapsed object. Engari kei te mea, ka taea te whakakore te kite. Ōni. I roto i ētahi rerenga, āe. Yeah. Anaha! Nā reira, ehara i te hapa. He hapa tēnei nā Anaha. Kei te āhua o te rerenga, kei te āhua o te rerenga. He aha te, he aha tētahi momo ture mō te i ki? Ka tino raru ahau i ētahi wā. Transitive, intransitive, koirā ngā mea e whakamahia ana i ngā pukapuka. Ā. Waiho ko te taringa hei rangatira. Kura au e kī nei, nē, ko kore te taringa Māori. Ka mutu, he kore nō te taringa Māori e whāngaihia ana e ngā kaiwhakaako. Nē. Nā, nāku anō tēnei. Ngā wā katoa. Ai, o koutou tokotoru kei konei ngā hapa. E putu ana. E putu ana. Engari e rere ana. E rere ana. Rere ana te reo. Te hia kore i hēmanawa o āna hai a koe. Tino kore nei. I ētahi wā me hopo. Karekau, karekau ana. Okay, i tētahi hōtaka ki muri nei, nui ngā, he nui ngā take i puta, nā ka kī ahau, weki nui tēnei! Nā ka kī a, a Ānaha, he hapa tērā, he maha ngā kaupapa i tēnei wiki. Ko te whakaaro Nā, e Pākehā. whakaaro ana au, āe, tērā pea e tika ana tērā, erangi kua ngaro tētahi mauri i roto i tērā, nē? Ko te āhua o tō kawe. Weki nui tēnei! Āe, āe. Āe. Kei te ahu tonu o tō hiahia, Āe. kei a koe kē te kōrero, hei kāre kei a ia. Engari, āe, e whakaaro ana au, ahakoa pēhea ka hoki au, ka kī au, he wiki nui tēnei! Kei te mārama, kei te mārama hoki. Ka kī ia, um, Whakaaro Pākehā. Whakatakotoranga Pākehā. He nui ngā kaupapa i tēnei wiki. Maroke ake nei, maroke ake nei, āe. Engari hei, hei tāna, ko tā tātou e kimi nā kia Māori ake tā tātou. He ringi kuihi rawa nei, ētahi o ngā rerenga nei. Āe, āe. Ka tae nā te wiki nui te mahi ko tēnei. Ā. Āe. Tērā, tērā momo rerenga. Mea mutunga tēnei e kara. Ā, whakapae ana au, ā, nā te Māori mau moko nei. Ko ia te toa mō te javelin. Ā. Hea te. Ko te mō te mate. Āna. Mea nui tērā nē i roto i, i roto i taku reo, e, ko te, ko te mō. Fō. Āe, Kei te whai te reo Pākehā, koe noa tā, ia. Āe. Ara, he, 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 kei reira ētahi hapa, ā, ki ō whakaaro e, ā, e whakaae ana tō, tō ngākau me te reo kia, kia noho. E kore atu ai ki te kore ngā hapa. No, e, e, he aha tātou e, āe, āe, āe. Hoi anō, kei reira ētahi mea, whakaaro raini koe, ah, ā tā tātou e hoki nei ki te whakatika i tēnei mea, ā, kua pēhea nei te... Kua tangata Te whenua hē kua tērā. tika, te tika kua hē. Ā, kua pēhea nei o, o, o mātou hokinga atu ki taua hapa, rere tonu ana tērā hapa. Pēnei i te wareware, kua kaha ia, warewaretia. E whakaae ana koe kia warewaretia me. Kāre e whakamahia ana e au, engari, kei te rongo au i roto, mēnā ka taea e ngoe Pēwhairangi mā te whakamahi, ka noho ana he tauira, Kua whai tautoko koe. Mena ka taea te kī, oh, i roto i te waiata a mea e pēnei ana, e pēnei ana. Ā, yeah. Mai a Tuini wētahi. Tika. Ko te kaupapa a Te Heketū e noho nei mā hei kōrero māna, a Pop te A me te O. Oh, āe. Panoni ana. He āhua pai wana whakamārama, ka māmā ki te, ki te akonga. Ā, Ko te nuinga o te, engari mēnā ka titiro tātou ki ngā kōrero o roto o ngā mōteatea i tuhia nei a Apirana Ngata mā, kei reira te mahi a te A me te O, kāre i te hāngai ki te whakamahinga o te wā nei. Ka pātai ai tātou, ākene, nō tēnei wā rānei te hē, nō tērā wā kē rānei? He aha ō whakaaro? Ka noho ki te whakaaro anō, āe. Mēnā ko ērā tohunga i pērā te whakatakoto, ko wai tātou o muri nei ki te whakahē? Koirā taku Tohe kia heke tū rā ko Taea Pākehā. rānei e, e, e tātou te kī, ā, koirā tērā wā, Āe. tēnei wā kua rerekē. Kua āhua pēnā a Pānia rā ko Te Heketū. Āe. Mō te, ngā uri o, kei te kī atu au, āe, te hapū e kī nei ko te uri o hau. Mā kōrua e whakahē? E kī ana hoki tētahi o ā mātou waiata, te uri o Tūhoe moumou kai, tērā āhuatanga. Ka haramai rā, oh, ko te uri, kāre i rerekē ki te mokopuna. Āe, e mea ana rātou me Te uri āe. ao. Āe, āe. Kia huri au i a rāua tino kore. E ū, e ū, e ū, e ū. O, ko te o, ka pai, ka whaia te o. E ū, e ū, e ū. Mena koe te whakamai a toi, kei roto i ngā waiata e ō mai ana, nō reira. Kei reira. I tika pea ki ngā koroua rā, ko wai tātou o muri nei, kore mōhio nei. Whānau hou nei. Hawaiki hou nei. Hawaiki hou nei. Ana, tō kai, tō kai. Mm, kai toa. E kara, ātaahua tā tātou noho tahi, tō tātou noho tahi. Tā tātou, tō tātou. Tā tātou noho tahi. Nau mai te hapa. Hoi anō. Anei te Hawaiki hou, Pāpā. E te whānau, koe anō te hōtaka o Something for the People, mēnā i pai ki a koe, subscribe, like, Kōnui, ērā mea katoa, tukuna mai ō whakaaro mā ngā tākupu, he tino pai tērā. Something for the people, ka kite!